Seke sine gola bêvene. Kerzik, qirnik, lüye. Bîyê wa û biray. Nîno vato se keme, se nêkeme, xo rê vato hêga biramîme, zimiston werdê xo vejîme. Kote ra rae şîyê hêga, îşte kerzik, qirnik, lüye, gune pîya bigure îşte, hêga pak kerê, biramê, toxim berzê, owe dê, ci rê wayîrîye bikerê, biçînê. Lüye qurnaz a, nêgureyena. Corenîya hêgay de ju şuye ra kemere esta. A kemere misnena ra qirnik, kerzik, vanê, birayêne. Nîya de a kemere hurêndîya xo de xiravin vindena. Ê vanê se keme waê, çi wa? Ma ez şêrîne poşta xo a kemere sanîne. Kemere gindir mewo, hêgayê ma xirave mekero. Sima bigure, ez sima rê cor de îşte wayîrîye bikerîne. Vanê heya waê, beno. Ama zonenê ke îşte lüye ça sona verê kemere de nîsena ro. Lüye sona şîya kemere de nîsena ro, cor de yîn de nîyadana. Yê hêga ramenê, ci rê wayîrîye kenê, owe danê, çînenê, kenê cin, çarnenê. Penîye de îşte gune ney bare kerê ya, ney se kerê, çutir bare kerê. Îşte mal axme kerdo genim, bîyo genim, bîyo simer. Genim na het de, simer na het de ro. Kar qedîyo, bare kerdene yanî. Ama sira bare kerdene, çutir bare keme, se keme? Yînû vato ke, waê ti vaze, ney çutir bare keme? Vanê ke îşte meste bêrîme na hetê hêgay de vindîme. Wertê ma ra jü îşaret bido. Bivozîme. Kam ke virênde şî qina xo nêve kamjî çî ra, o yê bê, yê dey beno. Heya vanê rind o. Qewul kenê ya. Qirnik vano ke, waê, lüye ra vano. Waê vano. Haqa wa û birayî ya, ez jêde gureune. Simer koto gosê mi, gosê mi bîyê kerr, ez nêhesno. Gosê mi nêhesnenê. Ma se kerîme? Ma mestê eke îşaret da, ti qina xo mi ra kuye, bes o. Xevera mi bivo. Heya vano ma se beno, haqa wa û birayî ya, hem bikeme. Sodir yenê, hêga de têdust de vindenê. Kerzik îşaret dano, firike dano piro. Lüye qina xo kuna qirnik ra, kuna ra rae, vozena. Yanî ke şêro virende genim bicêro. Sona genim sero nîsena ro, kerzik yeno simer sero nîseno ro. Lüye nîyadana ke binde qirnik zirçeno, waê mi sera weda, waê mi sera weda, ez xenekîne binê to de. Lüye xo sas kena tabî, nata bota nîyadana ke kerzik simer gureto, bêbare menda. Ke lüye se kero? Zimiston vêsan manena, se kero, se nêkero, şîya manike dîya, manike. Manike vînena, yena hêga ra fetelîna, hêga o ke ramito, çinto îşte, hêga ra fetelîna, hîrê hevûna genim vînena, erzena zerê manike, puf kena, fek girêdana, erzena hermen xo ser. Kuna ra arêyî. Sona arê. Arê îşte avrançî vanê. Arê îşte arêyî, verê arêyî der o. Vana ke, bava xêr, mi to rê genim ard, gula arêyî ro kere, haqa xo bije. Bara mi bide mi, domanê mi çê de geste merdî. Avrançî cêno ke, manike giran nîya to îşte. Nêro vana, way no çi, çiqaş genim est? Manika mi pirr a vat. Ti nîyamede ke hên asena. Pirr a, pirr nîya, la keno ra, yê hîrê hevê genim fek ra perrenê ra, Jû sono gineno kemer arêyî ro, kemer arêyî keno di letî. Jû sono gineno çera ro, çera sikneno. Jû kî pereno kuno çimê avrançî keno kor. Baba avrançî sas beno. Nêro vano, no çi wa, waya to çi? Nê vano, mi to rê manikê genim ard. Heqa xo bijê, ardunê xo mi bide mi, heqa mi bide mi. Eke besekena verê arêyî de vinde, besenêkena mevinde. Heqa mi dana bide, nêdana son çê pasay gerrê to kon. Sekero avrançîyo fiqare tersonê pasayî ver, manike keno pir dano ci. Ha, bijê so, nola çêrê tek, nola çêrê gerî tek. To ra bixeleşîme. Lîk nîya îşte avrançî ra heqa xo cêna kuna ra raye, sona çê xo.